Բարի եկած էք, քոյրեր։ Ուրախ ենք, որ այսօր մեծ թիւով եկանք, երիտասարդ մեր քոյրիկներն ալ մեզի կ'ուրախացնեն աս գեղեցիկ օդին, գոյնզգոյն հագած, ուրախ ենք, որ մեր մէջն էք։ Այսօրուայ մեր նիւթը պիտի ըլլայ մեր ներքին զգացումներուն, յուզումներուն մէկ ուրիշ կէտը, որ ընդհանրապէս շատ չի քարոզուիր կամ խօսուիր, եւ ատի է նախանձ։ Հաճելի նիւթ մը չէ նախանձի մասին խօսիլ։ Չեմ գիտեր ինչու Աստուած սրտիս վրայ դրաւ։ Հայերէնի մէջ միայն նախանձ կ'ըսենք եւ նախանձով շատ մեծ, ասանկ շրջան մը տարբեր իմաստներով բառեր կրնայ մէջը պարփակել։ Բայց անգլերէնի մէջ երկու մասնայատուկ բառեր կան, jealousy եւ envy։ Եւ հիմա անիկա ձեզի պիտի բացատրեմ։ Jealousy ըսել է resentment against a rival, a person enjoying success or advantage։ Նախանձը, այսինքն դուն կը վրդովիս, որ մրցակից մը քեզմէ աւելի յաջողութիւն եւ առաւելութիւն կը վայելէ։ Նախանձ անձը, jealous, այսինքն, դառն կ'ըլլայ։ Իր ձեռքերը միշտ լեցուն է, կը խորհի, որ իրմէ մէկը բան պիտի առնէ եւ չ'ուզեր անիկա բաժնեկցիլ։ Ինչպէս մենք միշտ պզտիկներուն կ'ըսենք, «Sharing is caring», տուր։ Երբ որ պզտիկներ քով քովի կու գան, մէկ խաղալիքի վրայ ամէնն ալ ձեռք կը նետեն, եւ մենք իրենց ի՞նչ կ'ըսենք, եւ կը սկսին կռուիլ։ «Աս իմս է, չէ, իմս չէ», իրարու մազ կը քաշեն, կը կռուին եւ կը պոռան, յետոյ մաման կու գայ, կ'ըսէ, որ պիտի չի կռուինք մենք իրարու հետ, չէ՞ մը, Վասիլ, ապրիս հոգիս։ Ուրեմն, jealousy, նախանձը, ձեռքերու մէջ ինչ որ ունի, ամուր կը բռնէ։ Եւ threatened կը զգայ, այսինքն, անապահով կը զգայ եւ protective, ինքզինքը կը պաշտպանէ։ Եւ ասիկա շատ կը պատահի մանաւանդ, եթէ զոյգեր յարաբերութեան մէջ են եւ սեպենք թէ դուրս ելած են եւ մարդուն աչքը ուրիշ տեղ է։ Իմս է, մի առներ ինձմէ, չէ՞, աս գաղափարն է։ Բայց երկրորդ մէկ անգլերէն բառը envy, it's a feeling of discontentment or resentment, longing aroused by someone else's possessions, qualities or luck. Wanting what someone else has. Ուրիշին ունեցածը դուն կ'ուզես։ Envy ունեցող անձը ձեռքերը պարապ է։ Նախանձին ձեռքը լեցուն է եւ կ'ըսէ. «Ինձմէ մի առներ, իմս է»։ Envy ունեցողն ալ, այսինքն ցանկացողն ալ ըսեմ, ձեռքը պարապ է, չորս կողմիններէն ինչ կայ նէ կ'ուզէ հաւաքել, որ իրը ընէ։ So, աս երկու հակապատկեր կամ երկու տարբեր spectrum-ը կը տեսնենք, նախանձին հակապատկեր զգացումներ են։ Մէկը չունի բան մը եւ կ'ուզէ, միւսն ալ ունի եւ չ'ուզեր տալ։ Ուրեմն jealous ըլլալը կը վախնաս, որ պիտի կորսնցնես ունեցածդ, envy-ն ալ ուրիշին ունեցածը կ'ուզես առնել։ Հիմա պատկերացուր, որ դրացիդ նոր օթօ առած է, okay։ Հիմա դրացիդ նոր օթոն ուզես նէ դուն ունենալ, փափաքիս նէ, ցանկաս նէ, ատի envy է։ You envy դրացիդ օթոն։ Բայց եթէ դրացիդ կինը քու ամուսինդ իր օթոյին մէջ դնէ եւ պտոյտի տանի, այս անգամ jealous կ'ըլլաս։ Քանի որ ինչ որ քուկդ է, քեզմէ կ'առնէ կոր։ Կրցա՞յ հասկցնել աս երկու տարբերակները նախանձի, երկու տարբեր զգացումներ է։ Մէկը կորսնցնելու հոգին կայ, որ չես ուզեր, իմս է, միւսն ալ չունիմ, ինծի տուր։ Նախանձ անձը չ'ուզեր իր ինչքերը բաժնեկցիլ եւ միշտ ինքզինքը ուրիշին հետ կը բաղդատէ։ Եւ անապահով կը զգայ եւ կ'ուզէ, որ միշտ իրեն validate ընես, այսինքն վաւերացնես, որ no, դուն okay ես, դուն շատ լաւ դիրք ունիս, դուն գեղեցիկ ես, դուն նիհար ես, դուն լաւ կը հագնիս, մազերդ, մենք որպէս կին կը խօսիմ, կամ զաւակներդ, տունդ, քու հիւներներդ, քու բաներդ, այսինքն կարողութիւններդ եւ այլն։ Եւ անշուշտ նախանձը social զգացում մըն է, ընկերային զգացում մըն է, քանի որ անձերու միջեւ կը պատահի։ Դուն ինքզինքիդ հետ չես նախանձիր, դուն եւ քու անձդ, Աստծոյ հետ ալ չես նախանձիր, բայց ուրիշին նայելով կ'ըլլայ աս նախանձը, ատիկա կ'ըլլայ ընտանիքի մէջ, մանաւանդ ծնողներ, երբ որ favoritism, այսինքն, բան կը ցցնեն, նախապատուութիւն կը ցցնեն մէկ զաւակը միւսին վրայ, այն ատեն ատիկա կ'ըլլայ եւ Սուրբ Գիրքի մէջ կը տեսնենք ատիկա Ռեբեկայի եւ Իսահակի մէջ, որ Յակոբին եւ Եսաւին այդ տարբերութիւնը ըրին։ Գործի մէջ կը պատահի, գործի ասպարէզի մէջ, երբ որ դուն կը յառաջանաս, գործակիցներդ կրնան նախանձիլ։ Եկեղեցիի մէջ կը պատահի, ինչու ինծի չհարցուցին, ինչու ինծի չընտրեցին, ինչու ինծի կարեւորութիւն չի տուին եւ անշուշտ ընդհանուր ընկերութեան մէջ։ Հիմա նախանձին արմատական վիճակը ի՞նչ է։ Անգլերէնով կ'ըսենք low self-esteem, ինքզինքիդ վար կը նայիս։ Քանի որ ինքզինքիդ վար կը նայիս, ուրիշինը կ'ուզես։ Կամ controlling կ'ըլլաս, ուրիշներուն վրայ տիրապետող, չեմ գիտեր ինչ տակցա մեկեն։ Կամ լքուելու վախ կ'ունենաս մէջը, եւ դուն քու անձէդ դժգոհ ես, քանի որ ուրիշին ունեցածը կ'ուզես փափաքիլ, եւ ձեւով մը Աստուծոյ քեզի տուած բարեմասնութիւնները չես տեսներ։ Ուրիշին անգամ շատ կը տեսնես, որ դուն ինչ որ ունիս, չես տեսներ։ Նախանձին յունարէն envy բառը, envy-ին յունարէն բառը ըսել է boiling, կ'եռայ կոր մէջէն։ Okay։ Եւ envy բառը լատիներէն արմատ ունի, in եւ vide։ In-ը հակա, այսինքն հակա prefix մըն է, it's a negative prefix, ժխտական մասնիկ մըն է։ Եւ vide նայիլ ըսել է, հակառակ աչքով կը նայիս, այսինքն, you look with ill will։ Սուրբ Գիրքը կը բացատրէ Առակաց 14:30-ի մէջ, Հերա, հաճիս կը կարդաս։ Հանդարտ սիրտը մարմինին կեանք է, բայց նախանձը ոսկորներուն փտութիւն է։ Yeah, ոսկորները կը փտտեցնէ նախանձը։ Երեւակայեցէք, որ այսինքն ֆիզիքական ազդեցութիւն ունի։ Առակաց 27:4, Անուշ։ Բարկութիւնը անողորմ է ու զզուութիւնը խիստ, բայց նախանձին առջեւ ո՞վ կրնայ կենալ։ Yeah, նախանձին առջեւ ո՞վ կրնայ կենալ։ Ահաւոր բան է։ Հիմա Պօղոս առաքեալ Առաջին Կորինթացիս 3:3-ի մէջ կ'ըսէ. «Որովհետեւ տակաւին ձեր մէջ նախանձ ու հակառակութիւն ու բաժանումներ կան, չէ՞ որ մարմնաւոր էք ու մարդկօրէն կը քալէք»։ Ասի հոգեւոր եկեղեցիի կը գրէ կոր, քանի որ նախանձը կը պատահի եւ բաժանում կը բերէ։ Ուրեմն նախանձը մի քանի circle-ներու մէջ կը դառնայ եւ հիմա հինգ հատ circle-ներ ձեզի պիտի ըսեմ, որուն հետ ամէնս ալ կրնանք նոյնանալ, զգալ այդ վիճակները։ Անգլերէնով պիտի ըսեմ, քանի որ ամէնն ալ alliterated է, բայց ետքը պիտի հայացնեմ։ Առաջին շրջանակը, որուն մէջ նախանձը կը դառնայ, it's the proprietary circle, possession, այսինքն ինչքեր, սեփականութիւն։ Այսինքն, մարդ ուրիշին կը նախանձի իր ունեցածներուն համար, տունին համար, հողին համար, առարկաներուն համար, օթոյին համար։ Եւ Ծննդոց 26:13-էն 14, Էմմա։ Մարդը բարձրացաւ ու երթալով մեծցաւ, այնպէս որ խիստ մեծ եղաւ։ Ունեցաւ ոչխարներ ու արջառներ եւ շատ ծառաներ ու փղշտացիները նախանձեցան անոր։ Thank you. Ասիկա Իսահակի պատմութիւնն է։ Իսահակ շատ մեծցաւ, հարստացաւ, Աստուած իրեն շատ օրհնեց, բայց փղշտացիները նախանձեցան ինչին։ Իր հարստութեան։ Ոչխարները շատցան, արջառները, արտերը, ծառաները, ուրեմն ինչքերու հանդէպ նախանձ։ Արդեօք ես ուրիշին ինչքին կը նախանձի՞մ։ Ես ինծի հարց տամ։ Երկրորդ շրջանակը, որու մէջ նախանձը կը պտըտի, it's the circle of power, դիրք, հանգամանք։ Սեպենք թէ եթէ մէկը առաջնորդ կ'ըլլայ, մարդիկ կը նախանձին, boss-ին կը նախանձին իր դիրքին համար։ Սաղմոս 106:16-էն 18-ը, Շողեր։ Երբ Մովսէսին նախանձեցան բանակին մէջ ու Տէրոջը սուրբին Ահարոնին, երկիրը բացուեցաւ ու կլլեց Դաթանը ու Աբիրոնի ժողովը ծածկեց։ Կրակը բորբոքեցաւ անոնց ժողովին մէջ, բոցը այրեց ամբարիշտները։ Շնորհակալ եմ։ Մովսէսի նախանձեցան։ Ո՞վ է նախանձողը։ Իր քոյրը, իր եղբայրը եւ առաջնորդները։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ինչու ինքը բարձր է։ Նոյնը սատանան չըրաւ։ Ինչու ըսաւ Աստուած ամենէն բարձր պիտի ըլլայ, ես ալ ըսաւ կրնամ, աթոռս դնեմ, բարձրագոյն տեղը ելլեմ, եւ ատոր համար իր հպարտութենէն, նախանձի վիճակէն Աստուած իրեն երկինքէն վար ղրկեց, նետեց։ Ուրեմն դիրքի նախանձ, power։ Չորս կողմի մարդիկդ քեզմէ աւելի մեծ պիտի ըլլան, առաջնորդ պիտի ըլլան, boss պիտի ըլլայ, որոշումները ինք պիտի առնէ, իր տակը պիտի մնաս, անոր իշխանութեան տակ պիտի ըլլաս, եւ ասիկա կրնայ մէջերնիս նախանձի զգացումներ բերել։ Երրորդ մէկ շրջանը, որու մէջ նախանձ կրնայ ըլլալ, it's the area of performance, կատարում։ Եւ Առաջին Թագաւորաց 18:8, այո, Ռիթա, քեզի տուի։ Առաջին Թագաւորաց 18-րդ համարու 8-րդ գլխու մէջ կ'ըսէ. «Սաւուղ խիստ բարկացաւ ու այս խօսքին համար դժգոհեցաւ ու ըսաւ. Բիւրաւորները Դաւիթին տուին ու հազարաւորները ինծի տուին։ Հիմա թագաւորութենէ ուրիշ ի՞նչ պակաս մնաց անոր»։ Ճիշդ։ Գիտենք Դաւիթի եւ Գողիաթի պատմութիւնը, եւ երբ որ Դաւիթ այդ մեծ յաջողութիւնը ունեցաւ, կիները պար բռնեցին, բիւրաւորները իրեն տուին եւ Սաւուղի հազարաւորները։ Է, Սաւուղ թագաւոր է։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ հիմա։ Ուրեմն նախանձը սկսաւ։ Եւ այդ նախանձը ինչի առաջնորդեց։ Չար ոգիները մէջը մտան։ Ուրեմն, սիրելի քոյրեր, երբ որ մենք նախանձի տեղի կու տանք եւ ատիկա մեր սրտին մէջը չենք մաքրեր, սատանային դուռ կը բանանք, զգոյշ պէտք է ըլլանք։ Հիմա խորհուրդը կ'անցնի միտքէդ, մարդ ենք, ամէնուս պիտի պատահի։ Մեզի հետ կը ծնի, 2 տարեկան երեխային ո՞վ կը սորվեցնէ, որ կը նախանձին իրարու, իրարու կը խածնեն, մազ կը քաշեն, ինչո՞ւ։ Նախանձ ունին։ Բայց երբ որ ես ատիկա մէջս կը ձգեմ, որ արմատանայ եւ չեմ մաքրեր, ատիկա ինծի դուռ պիտի բանայ, որ սատանան գայ եւ սրտիս մէջը գրաւէ ինծի։ Եւ քանի որ մէջը չար ոգիով լեցուեցաւ, քանի անգամ Դաւիթը մեռցնել ուզեց եւ Աստուած անշուշտ չարտօնեց։ Եւ ասի կրնայ, մանաւանդ մեծ եկեղեցիներու մէջ, որ շատ կազմակերպուած են, յայտագիրներ ունին, մէկը, սեպենք թէ այս կիրակի ասինչ քոյրը սոլօ ըրաւ, միւս կիրակին ասինչը նուագեց, է, ինչո՞ւ ես չըրի, ինչո՞ւ անոր ըսին, ինծի չըսին։ Performance, կատարում, նախանձ, performance-ի նախանձ։ Ուրեմն ասոր զգոյշ պէտք է ըլլանք։ Չորրորդը, նախանձը կը պտըտի professional circle-ներու մէջ, այսինքն բարձր մակարդակի շրջանակներու մէջ, եւ ասիկա կը տեսնենք Պօղոս առաքեալի կեանքի մէջ։ Եւ Փիլիպպեցիս 1:15-էն 18 է կարծեմ, կամ չեմ գիտեր այդ համարները։ Փիլիպպեցիս 1:15-էն 18-ը։ Հաճիս Սոնա։ Ոմանք նախանձէ ու հակառակութենէ, եւ ոմանք բարեսիրութենէ շարժեալ Քրիստոս կը քարոզեն։ Անոնք հակառակութեան համար Քրիստոս կը պատմեն, ոչ թէ անկեղծութեամբ, կարծելով թէ վիշտ կ'աւելցնեն իմ կապերուս վրայ։ Իսկ ասոնք սիրոյ համար, վասն զի գիտեն թէ ես Աւետարանին համար պատասխան տալու կեցեր եմ։ Ճիշդ այդպէս։ Պօղոս առաքեալ բանտն է շղթայուած։ Հռոմի մէջ բանտն է։ Ուրեմն ինքը որ շատ յաջող միսիոնար, աւետարանիչ, հովիւ եղած է եւ շրջած է որքան եկեղեցիներ, հիմա բանտի մէջն է։ Եւ ուրիշներ որ իրեն նախանձեցան, նախանձէ դրդուած քարոզելու ելան։ Կը տեսնէք։ Նախանձէ դրդուած։ Ուրեմն ասի professional circle-ներու մէջ կ'ըլլայ, մանաւանդ կրնայ հովիւներու միջեւ ըլլալ, առաջնորդներու միջեւ ըլլալ, որ ինչու իրը ինձմէ յաջող է, ինչու ինքը աւելի spotlight-ի տակ է, աւելի attention պիտի առնէ եւ ոչ թէ ես։ Ասի իրական վիճակներ են, քոյրեր, կը պատահի ասիկա։ Բայց Պօղոս առաքեալի դիրքը նայեցէք։ Կարեւոր չէ, կ'ըսէ, որ նախանձէ մղեալ կը քարոզեն, որ կարեւորը Աստծոյ աւետարանը յառաջ կ'երթայ որ։ Ինչ անուշ հոգի է ասիկա։ Եւ վերջինը, նախանձը կը պտըտի personal circle-ներու մէջ, անհատական շրջանակներու մէջ, եւ ասիկա կը տեսնենք ընտանեկան յարաբերութիւններու մէջ։ Հիմա ասիկա քիչ մը աւելի մեզի կը դպնայ, քանի որ քոյր եղբայր կայ, ներ, հարս, տալ, կեսուր եւ այլն, աս յարաբերութիւնները կան։ Եւ Սուրբ Գիրքի մէջ քանի հատ օրինակներ ունինք, կը տեսնենք առաջինը Կայէն եւ Աբէլ։ Կայէնը եղբօրը նախանձեցաւ, ի՞նչ ըրաւ, մեռցուց։ Երկրորդ կը տեսնենք Իսմայէլ եւ Իսահակ։ 14 տարի մեծ ես դուն, Իսմայէլ, Իսահակէն։ Բայց երբ որ Իսահակը ծնաւ, գիտէք մենք ինչ կ'ըսենք, փափուկ ճտանիք նետուեցաւ, չէ՞ մը։ Այսինքն, մենք անանկ կ'ըսենք, երբ որ յաջորդ զաւակը ծնի ընտանիքի մէջ։ Եւ երեւակայեցէք, որ կաթէն երբ որ կտրուեցաւ Իսահակ, Աբրահամ մեծ կոչում կրաւ։ Այն ատեն երեխաները 4, 5, 6 տարեկան կ'ըլլային, կաթէն կտրուէին։ Ուրեմն աս Իսմայէլը գրեթէ 20 տարեկան եղած է, պատկերացնենք, եւ ծաղրեց իրեն։ Կը տեսնէք նախանձը։ Յակոբ եւ Եսաւ, նախանձ, անառակ որդին եւ մեծ եղբայրը։ Փոխանակ ուրախանալու, որ աս եղբայրս քանի տարի է չկայ, մամայիս, պապայիս մուխը մարեց, ուրախանամ հետերնին, ինչու իրեն, օր մը ինծի ասանկ չըրիր։ Մեր զաւակներն ալ կրնան մեզի ըսել, չէ՞։ Կը բաղդատեն ինքզինքնին իրարու հետ, եւ անշուշտ քլասիկ օրինակը Յովսէփ եւ իր եղբայրներն են։ Եւ նախանձը նախ վտանգաւոր է, ուրիշը կը վնասէ, Քիչ առաջ ինչպէս ըսի, Կայէնը Աբէլը մեռցուց, վնասը հոն հասաւ։ Սաւուղ փորձեց Դաւիթը մեռցնել, աս վնասը ուրիշին է։ Եւ երրորդ, Հերովդէս 2 տարեկանէն վար բոլոր երեխաները մեռցուց, որ Յիսուսը մեռցնէ։ Վնասը ուրիշին հասցուց։ Բայց նախանձը վնասը նաեւ անձին ալ կը հասցնէ։ Եւ Սուրբ Գիրքի մէջ այս օրինակը կը տեսնենք, առաջինը Համանն էր։ Երբ որ ատքան նախանձեցաւ Մորդքէին եւ մեծ բան մը շինեց, փայտ մը, ձող մը շինեց, որ վրան կախէ, ինքը վրան կախուեցաւ։ Փոսփորողը մէջ կ'իյնայ, կ'ըսէ, չէ՞, Սուրբ Գիրքը։ Փոսփորողը մէջ կ'իյնայ։ Եւ երկրորդ, Դանիէլ եւ հետը ուրիշ երկու կուսակալներ կային, երեք հոգի էին։ Եւ թագաւորը մտքին մէջէն կը մտածէր, որ Դանիէլը անոնց վրայէն աւելի գերազանց եւ գերադասն է։ Այդ երկուքը պիտի կլլե՞ն ասի, անշուշտ ոչ։ Նախանձեցան եւ ի՞նչ ըրին, գիտենք պատմութիւնը, Դանիէլը առիւծներուն գուբ գնաց։ Վնասուեցա՞ւ, բացարձակ։ Ո՞վ վնասուեցաւ։ Նախանձողները եւ իրենց ընտանիքները։ Ուրեմն, քոյրեր, նախանձը ուրիշին կը վնասէ, այդ առարկան, որ նախանձի առարկայ է, կամ դուն քու անձդ կը վնասուիս։ Հիմա ուրիշ բան մըն ալ կայ, որ երբեմն դուն կրնաս նախանձի առարկայ ըլլալ, եւ ատոր վտանգները կը տեսնես, վնասները կը տեսնես։ Գիտես, որ քեզի ինչպէս կը նախանձին, որ չեն հանդուրժեր քու ներկայութիւնդ, չեն հանդուրժեր քու յաջողութիւնդ, չեն կրնար կլլել, որ դուն ատ դիրքի հասար։ Ատի ալ կայ։ Եւ մենք որպէս հաւատացեալ ի՞նչ պիտի ընենք։ Եւ հիմա պիտի նայենք, որ ինչպէս պէտք է լուծենք մենք աս նախանձի հարցը։ Մի քանի կէտեր պիտի տամ ձեզի։ Առաջին, ընդունիր, որ նախանձութիւն ունիս։ Ընդունիր ասիկա։ Որովհետեւ նախանձը մարմինին գործերէն մէկն է։ Գաղատացիս 5:19-էն 21, հաճիս, Վերա, կը կարդաս։ Արդ մարմնի գործերը յայտնի են, որոնք շնութիւն, պոռնկութիւն, պղծութիւն, գիջութիւն, կռապաշտութիւն, կախարդութիւն, թշնամութիւններ, կռիւներ, նախանձներ, բարկութիւններ կամ հակառակութիւններ, երկպառակութիւններ, բաժանումներ, չար նայուածքներ, մարդասպանութիւններ, գինովութիւններ, անառակութիւններ ու ինչ որ ասոնց նման են։ Զոր հիմակուընէ ես ձեզի կ'ըսեմ, ինչպէս առաջուընէ ալ կ'ըսէի, որ այսպիսի բաներ գործողները Աստուծոյ արքայութիւնը պիտի չի ժառանգեն։ Կը տեսնէք, արքայութիւնը պիտի չի ժառանգեն։ Մարդասպան, կախարդ, գինով, պոռնիկ, ասոնց կարգին նախանձն ա դրեր է։ Է, մենք մարդասպան չենք, մենք կախարդ չենք, մենք պոռնիկ չենք, մենք գինով չենք, բայց կը նախանձինք։ Կը պատահի։ Ուրեմն, զգոյշ պէտք է ըլլանք, մարմինին գործն է ասիկա։ Դարձեալ, Յակոբու 3:14-էն 15։ Ձեր մէջ իմաստուն ու խելացի ո՞վ կայ։ Թող անիկա բարի վարմունքով ցցնէ իր գործերը եւ իմաստութեան հեզութիւնով։ Ապա եթէ դառն նախանձ եւ յարականութիւն ունենաք սրտերնուդ մէջ, մի պարծենաք ու ճշմարտութիւնը սուտ մի հանէք։ Այս իմաստութիւնը վերէն իջած չէ, հապա երկրաւոր, չնչաւոր եւ դիւական է, քանզի ուր նախանձ ու կռիւ կայ, հոն են անկարգութիւնը եւ ամէն չար բաները։ Շնորհակալ եմ, Ժաքլին։ Ուրեմն, նախանձը դիւային է, երկրաւոր է, վերէն իջած չէ, աստուածային չէ։ Ուրեմն, ամէն ատեն, որ ես մէջս նախանձի հոգի ունենամ, պիտի ըսեմ, որ Աստուած, Սուրբ Հոգին եթէ մէջս կը բնակի, արդէն անմիջապէս պիտի ըսէ ինծի, convict պիտի ընէ, պիտի համոզէ, որ աղջիկս, զաւակս, աս կեցուածքը շիտակ չէ։ Հիմա ես չեմ ըսեր, որ այդ առաջին զգացումդ կամ խորհուրդդ մեղք է։ Բայց երբ որ դուն այդ խորհուրդը կ'առնես եւ ատոր վրայ կ'ընես, ասանկ մէկ հատ, դուն քեզի ակռաներդ կը կրճտես, ասանկ, վայ, ինչու ասիկա ինքը ունի, ես չունիմ, envy, կ'ուզես ուրիշին առնել, կամ չըլլայ որ մէկը մօտենայ ինծի, իմ դիրքիս դպնայ, իմ եւ այլն, եւ ատիկա հազիւ որ զգաս, խոստովանէ։ Քանի որ տեսանք, որ նախանձ ունեցող երկինքի արքայութեանը չի կրնար մտնել։ Եւ դիւային է։ Երկրորդ, եթէ դուն նախանձի առարկայ ես, եւ ասոր քլասիկ օրինակը Յիսուս էր։ Յիսուս։ Նայեցէք Յիսուս, Ղուկաս 23:34-ի մէջ ինչ ըսաւ։ Եւ ըսաւ Յիսուս. «Հայր, թողութիւն տուր ատոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ ու անոր հանդերձները բաժնելու ատեն վիճակ ձգեցին։ Ուրեմն, Հայր, թողութիւն տուր անոնց, ըսաւ։ Եթէ մէկը քեզի կը նախանձի, Ղուկաս 23:24։ Եթէ մէկը քեզի կը նախանձի, ատ անձին համար աղօթք ըրէ։ Աղօթէ ատ անձին համար։ Հիմա միտքիդ մէջ բեր, մէկը կա՞յ որ կը խորհիս որ քեզի կը նախանձի կոր։ Ատ անձին համար աղօթք ըրէ։ Եւ Մարկոս 15:10, Սիլվիա, կարծեմ քեզի տուի ասիկա։ Մարկոս, Մարկ 15:10։ Հաճիս կարդա։ Mark 15, verse 10. For he knew that the chief priests had handed him over because of his envy. Այո։ Ասի բանն է, Պիղատոսն է։ Երբ որ Պիղատոս Յիսուսի կը հարցաքննէ կոր դատավարութեան ատեն, ինքը կ'ըսէ, քանզի գիտէր, որ քահանայապետները նախանձի համար զանիկա խաչը մատնեցին։ Յիսուսի այնքան նախանձեցան, որ, Յիսուսի այնքան նախանձեցան, որ իրեն խաչը հանեցին։ Քեզի նախանձող կա՞յ։ Կա՞յ։ Դուն ի՞նչ կ'ընես։ Յիսուս ի՞նչ ըրաւ խաչին վրայ, Հայր, ներէ անոնց։ Դիւրին է։ Խաչին վրայ ըսելը ասիկա։ Մենք բերանով կ'ըսենք հիմա, ինչ դիւրին, դիւրին կ'ըսենք։ Բայց քեզի մէկը չի խաչեր կոր, literally, այսինքն մէկը ձեռքերուդ գամ չի մտցներ կոր։ Խօսքով թերեւս ետեւէդ դաշոյն կ'ընէ կոր, կամ քու անունդ կը վարկաբեկէ կոր։ Գիտես, եթէ մէկը ուրիշին նախանձի նէ, միշտ վար կը զարնէ։ Իր երբեք իր լաւ ետերը պիտի չի խօսի։ Երբեք իր յաջողութիւններուն մասին պիտի չի պարծենայ, այլ ընդհակառակը միշտ սեւ կէտ մը պիտի գտնէ եւ ատի պիտի մեծցնէ, անանկ մը պիտի մեծցնէ, որ դիմացինին հաւատալ տայ, որ դուն շատ վատ անձ մըն ես։ Դուն ուրեմն, սիրելի քոյրս, երբ որ գիտես, որ մէկը քեզի նախանձի կոր, կը զգաս ատիկա, թերեւս չես լսած, բայց կը զգաս, կը զգանք մենք, աղօթէ ատ անձին համար։ Յիսուսէն օրինակ առնենք եւ աղօթենք։ Եւ երրորդ մէկ բանը, որ պէտք է ընենք, բարիքները թուէ։ Բարիքները թուէ։ Հիմա ձեզի, ձեր առջեւը բան մը պիտի դնեմ, սենարիօ մը, տեսարան մը պիտի դնեմ։ Երեւակայենք, որ հոս երեք տարբեր բաներ կան, տոպրակներ կան եւ ամէն տոպրակի մէջ նուէրներ կան։ Եւ երեք հոգի առջեւ կանչեցի եւ ըսի, որ քաշէ, ինչ պիտի ելլէ քեզի տոպրակէն։ Առաջին անձը կ'ելլէ, կը քաշէ, տոպրակի մէջէն 100 դոլար կ'ելլէ։ Որքան կ'ուրախանայ, չէ՞։ Շատ կ'ուրախանայ։ 100 դոլար ինծի, կեցած տեղս նուէր եկաւ, why not, կ'ուրախանայ։ Երկրորդ անձը կու գայ եւ երկրորդ տոպրակէն նուէրը կը քաշէ, մէջը գրուեր է «A trip for two to Hawaii»։ Երկու հոգիով Հաուայ կրնաս երթալ։ Օման, կ'ըսէ ատ 100 դոլար ունեցողը, ասիկա շիտակ չէ։ 100 դոլարը ի՞նչ է անոր քով, անի 5000 դոլարնոց բան է։ Ի՞նչ կ'ըլլայ սրտին մէջը, նախանձելու կը սկսի։ Է, բայց բան մը չի կրնար ընել, թուքը կը գլլէ, կը լռէ, բերան չի բանար։ Հիմա երրորդ անձը առջեւ կու գայ։ Երրորդ անձը տոպրակի մէջէն նուէրը կը հանէ, որ պզտիկ տուփ մը շոկոլա է ասանկ։ Աման, սիրտը կը պաղի 100 դոլար ունեցողը։ Կ'ըսէ, որ անոր բաղդատմամբ 100 դոլարը գոնէ արժէք ունի։ Բայց այդ շոկոլան 5 դոլարնոց է։ Ուրեմն, քոյրեր, մեր նախանձը իրարու հետ կը բաղդատենք, քանի որ մեր բարիքները թուենք։ Անոր Հաուայ երթալու մի նախանձիր։ Դուն 100 դոլար ունիս։ Փառք տուր Աստուծոյ։ Շոկոլա չէ ունեցածդ, 100 դոլար է։ Ուրեմն, ինքզինքդ այդ առաջին անձին տեղը դիր։ 100 դոլար եկաւ քեզի։ Քեզմէ գէշերը կան միշտ։ Քեզմէ լաւերը միշտ պիտի ըլլան։ Միշտ քեզմէ յաջողը պիտի ըլլայ, քեզմէ հարուստը պիտի ըլլայ, քեզմէ գեղեցիկը պիտի ըլլայ, քեզմէ առողջը պիտի ըլլայ, քեզմէ մակարդակի տէր մէկը պիտի ըլլայ, միշտ պիտի ըլլայ։ Բայց միշտ քեզմէ գէշն ալ պիտի ըլլայ։ Չեմ ըսեր, որ անոնց վար ցած աչքով նայինք, բայց ատիկա տեսնելով ինքզինքդ Տէրոջմով ուրախ եղիր, թուէ բարիքներդ եւ ըսէ, որ պիտի չի բաղդատեմ ինքզինքս ուրիշներուն հետ։ Եւ չորրորդ մէկ բանը, եթէ Աստուծոյ հանդէպ սէրը զօրաւոր է, նախանձի տեղ չի մնար։ Եւ ասիկա կը տեսնենք Առաջին Կորինթացիս 13:4-րդ համարի մէջը։ Այո, Արփիկ, արաբերէնով կարդա, հաճիս, բարձր, որ հոս լսուի։ المحبة تتأنى وترفق. المحبة لا تحسد. المحبة لا تتفاخر ولا تنتفخ. Շնորհակալ եմ։ Սէրը չնախանձիր, չգոռոզանար, չհպարտանար, բայց սէրը չնախանձիր։ Եթէ իմ սիրտս այնքան Յիսուսի սիրով լեցուած է, ես սեպենք թէ կը տեսնեմ, որ Սոնան ինչ անուշիկ կանաչ հագեր է այսօր, վայ, ես ասկէ չունիմ, ըսելու տեղ կ'ըսեմ, որ Յիսուսի աչքերով կը նայեմ եւ կ'ըսեմ, որ ինչ ուրախ եմ, որ Սոնան աս վայելք ունի։ Օրինակ, ասի շատ, շատ պարզ օրինակ մը տուի։ Կամ աս ինչ գեղեցիկ գոյն հագեր ես, Ռիթա, այսօր, տարեդարձիդ օրով վայելեր ես ասանկ անուշիկ, շատ գեղեցիկ։ Փոխանակ իրեն նախանձելու, ես իրեն համար կ'ուրախանամ, քանի որ սրտիս մէջը Յիսուսի սէրը լեցուն է։ Եւ անշուշտ նախանձը մեր մարմիններուն կ'ազդէ։ Մեր մարմիններուն կ'ազդէ, քանի որ երբ որ կը նախանձիս, կը սկսիս դժուար, բան, ասանկ բան կ'ըլլաս, գիտես, շունչդ կ'արագնայ, սիրտի զարկեր կ'ելլէ, ասիկա, եթէ տարիներով ասանկ մնայ մէկը, լաւ չէ։ Հիմա պիտի ամբողջացնեմ աս նախանձի գաղափարը ձեզի շատ գեղեցիկ պատմութիւնով մը։ Օր մը հիւանդանոցի մը մէջ երկու անկողիննոց սենեակ մը կար։ Եւ աս երկու անկողիններու մէջ պառկած էին շատ ֆիզիկապէս վատառողջ երկու էրիկմարդիկ, որոնց վիճակն շատ գէշ էր։ Մէկը թոքերու դժուարութիւն ունէր, թոքերու մէջ ջուր կը լեցուէր եւ միշտ բոլոր օրը կռնակի վրայ պէտք է պառկէր։ Միայն օրական 1 ժամ իրեն կը նստեցնէին, որպէսզի այդ թիւբէն հեղուկը պարպուի։ Միւսն ալ պէտք է բոլոր օրը կռնակին վրայ պառկէր։ Ուրեմն, այդպէս պատահեցաւ, որ այդ անձը, որ օրական 1 ժամ կրնար նստել, պատուհանին քովն էր։ Ամէն օր 1 ժամ ատ նստած ատենը պատուհանէն դուրս նայելով, իր բարեկամին հետ կը խօսէր։ Անշուշտ օրուայ ընթացքին իրենք իրենց կիներուն մասին, զաւակներուն մասին, աս ամէն խօսակցութիւնները կ'ընէին, բայց այդ 1 ժամը դուրսը կը դիտէր պատուհանէն եւ իր բարեկամին, որ անկողինը պառկած է, չի կրնար երբեք նստիլ, անոր կը բացատրէ, որ ինքը ինչ կը տեսնէ կոր դուրսը։ Եւ կը նկարագրէ ինչ գեղեցիկ կանաչ մարգագետին, գեղեցիկ դաշտեր, գունաւոր ծաղիկներ, պզտիկ լճակ մը, գեղեցիկ խաղավայր մը, ուր երեխաներ կը վազեն, շունիկներ կը վազեն, կը ցատկռտեն, թռչուններ մէկ ջուրէն միւսը կ'երթան, ծաղիկները գունաւոր, մեղուները մէկ փեթակէն միւսը կ'երթան, այսպէս շատ գեղեցիկ պատկեր մը։ Ուրեմն ամէն օր այս մարդը կը սպասէր այդ 1 ժամուայ այդ գեղեցիկ նկարագրութեան, որպէսզի յոյս առնէ եւ այդ յոյսով ապրի։ Պատկերացուցէք, անյոյս վիճակ։ Օր մը իրեն ըսաւ, որ, «Օ, ըսաւ, այսօր դուրսը ֆութպոլ կը խաղան կոր երեխաները», եւ սկսաւ բացատրել, ով զարկաւ, ով գոլ ըրաւ, խումբերուն բաները ինչ ջերզիներ հագած էին, գունաւոր եւ այլն։ Աս բաներով օր մըն ալ ըսաւ, որ, «Օ, պենտ մը կ'անցնի կոր, բան կը նուագեն կոր, նուագներ կը նուագեն կոր, դուրսը քարնիվալ կայ»։ Ասանկով աս մարդուն շատ ուրախ կը պահէր։ Բայց սատանան մտաւ աս պառկող մարդուն սրտին մէջ եւ ըսաւ, որ ինչո՞ւ ես պատուհանին քովը չեմ։ Ինչո՞ւ ինքը պիտի պատուհանին քովը ըլլայ։ Անոր վրայ սկիզբը ասանկ մտածեց նէ, վայ, ըսաւ, աս խորհուրդս քիչ մը գէշ խորհուրդ է, բայց այդ խորհուրդի մէջը շարունակեց մնալ։ Հոս է դժուարութիւնը։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ամէնս ալ կ'ունենանք այդ խորհուրդը։ Ինչո՞ւ ինքը, ոչ ես։ Բայց փոխանակ ատիկա ինքը սրտին մէջը շիտակ ձեւով վերաբերուելու, շարունակեց այդ վիճակի մէջը, սկսաւ ալ ամէն օրուայ այդ մարդուն պատմածները այդքան առաջուայ չափ չախորժիլ, եւ սկսաւ սիրտը ասանկ թթու, դառն, ասանկ վատ վիճակի մէջ, ասանկ անախորժ ձեւով մը վերաբերուիլ։ Օր մըն ալ աս մարդը, որ պատուհանին քովն էր, աւելի վատթարացաւ, սկսաւ դժուար շունչ առնել։ Կէս գիշերին սկսաւ հազալ եւ ասանկ շունչ չի կրնար կոր առնել, չոք պիտի ընէ, այսինքն իր լորձունքին վրայ, քանի որ դուրս կ'ելլէ կոր ատ հեղուկները, ձեռքը չի կրնար կոր հասնիլ, որպէսզի նըրսը կանչէ։ Եւ բարեկամն ալ քովէն միտքէն կ'ըսէ կոր, որ օքէյ, կ'ըսէ կոր, դուն երթալիք ես, ես քու տեղդ պիտի առնեմ։ Կը մտածէ կոր։ Ուրեմն, ինչ որ է, բաւական կը հազայ, բաւական կը հազայ, կը փորձէ ատ իր մէջի բաները ամէն հեղուկները դուրս հանել, կը հազայ, կը հազայ, վերջապէս մարդուն ձայնը կը կենայ, վերջ։ Առտու երբ որ նըրսը կու գայ հիւանդապահուհին եւ իր բաները կ'ընէ կոր հիւանդները այցելելու, կը տեսնէ որ ատ պատուհանին քովի մարդը մեռած է։ Ուրեմն միւս մարդը, անշուշտ կու գան, իրեն կը տանին, միւս մարդը կ'ըսէ որ, կրնամ, կ'ըսէ, ես պատուհանին քով երթալ, անշուշտ հիմա ինքը մինակն է, պատուհանին քով կը բերեն իրեն, եւ երբ որ կէսօրէն վերջ կ'ըլլայ, դժուար, դժուար, չի կրնար ինքը, չի կրնար նստիլ, արմուկին վրայ ասանկ, ուսը վեր ընելով, զօրով, զօրով, զօրով վեր կ'ելլէ, հազիւ ասանկ, որ պատուհանէն դուրս նայի, ինչ տեսնէ, դիմացը պատ է։ Ոչ դաշտ կայ, ոչ երեխայ կայ, ոչ լիճ կայ, ոչ ծաղիկ կայ, ոչ թռչուն կայ, ոչ ծառ կայ, ոչ սիրահարներ ձեռք ձեռքի կը պտտին, փիքնիք ընողներ, ոչ մէկ բան։ Եւ ինքն իրեն կ'ըսէ. «Աս մարդը ինծի ինչպէս կը պատմէր։ Ի՞նչ կը պատմէր ինծի»։ Երբ որ նըրսը իրեն կու գայ եւ կ'ըսէ որ նըրսին, կը բացատրէ, նըրսը գիտէ՞ք իրեն ինչ կը դառնայ, կ'ըսէ. «Գիտե՞ս որ, կ'ըսէ, ատ քովի մարդդ կոյր էր, ոչ մէկ բան կը տեսնէր»։ Բայց, նայեցէք, քոյրեր, շատ ցնցիչ պատմութիւն է ասիկա։ Բայց ասիկա շատ ազդեցիկ ձեւով մեզի կը ցցնէ, որ նախանձը ինչ կ'ընէ։ Երեւակայեցէք, դուն կը նախանձիս կոր մէկու մը, որ կոյր է։ Ինքը կը շինէ կոր, երեւակայութիւնով քեզի ուրախ կը պահէ կոր, այ մարդ։ Ինչո՞ւ կը նեղուիս կոր դուն։ Ուրեմն դուն ատ անձին որ կը նախանձիս, դուն իր վիճակները չես գիտեր։ Դուրսէն դուն բան մը կը խորհիս։ Դուրսէն դուն, գիտէք, թրքերէն կ'ըսեն, dışı kalaylı կ'ըսեն։ İçi vayvaylı։ Այսինքն դուրսը փայլուն կ'երեւնայ։ Մէջը բաց, բայց ամէն տունին մէջ ցաւ կայ։ Մենք ամէնս ալ շատ լաւ գիտենք, այնքան աղուոր դիմակ մը դնել, ուրիշներուն ազդել եւ լաւ ազդել, որ մարդիկ մեր մասին «վաու» ըսեն։ Բայց իրենք միայն գիտեն, որ ես այդ վաուը չեմ։ Ես մէջէս ինչ պայքարներ ունիմ։ Ուրեմն, չի դատենք իրարու, քոյրեր, չի նախանձինք, քանի որ իրական մենք չենք գիտեր դիմացինի վիճակը։ Խոստովանինք, եթէ ունինք նախանձ մեր մէջը, եւ Աստուծոյ յանձնենք, մեր սիրտը Տէրոջը սիրովը լեցնենք եւ մեր բարիքները յիշենք։ Եւ անշուշտ, եթէ դուն նախանձի առարկայ ես, աղօթէ քեզի նախանձողներուն համար։ Շատ շնորհակալ եմ, Աստուած, այս դասը ես պէտք ունիմ, ամէն մէկս պէտք ունինք, ամէն օր պայքարները ասիկա։ Չի սպասած տեղէդ սատանան, քանի որ միշտ պիտի գայ եւ աղտոտ խորհուրդ պիտի ցանէ մէջդ։ Օքէյ, ատոր վրայ քոնթրոլ չունիս դուն, խորհուրդը պիտի գայ։ Բայց քու եւ իմ ընելիքդ ատ է, որ ատ խորհուրդին վրայ առնելով մենք չի նստինք եւ ատիկա բանի չի վերածենք, որ բոյն ըլլայ եւ թռչունները մէջը գան եւ հաւկիթ ածեն եւ ահաւոր կերպով Սաւուղի վիճակին գայ, որ դիւային ազդեցութեան տակ էր։ Կամ Համանի պէս ինքը կախաղանին վրայ կախուի, ատ կախաղանը, որ Մուրդքէին պատրաստեց, կամ Դանիէլին նախանձող ատ իր գործընկերներուն պէս, որոնք իրենք առիւծներուն կողմէն յօշոտուեցան։ Ես պիտի աղօթեմ հիմա եւ անկէց ետքը մի քանի հարցումներ ունիմ։ Տէր Յիսուս, շնորհակալ եմ, որ դուն մեր առջեւը գերագոյն օրինակն ես սիրոյ, ներողամտութեան, երբ որ դուն ըսիր քեզի նախանձողներուն. «Հայր, ներէ իրենց»։ Շնորհէ, որ մեզի մենք ալ ըսենք, Տէր, եթէ մէկը նախանձի մեզի եւ կը ցաւցնէ, ատ նախանձով մեզի կը ցաւցնէ, «Հայր, ներէ» ըսենք։ Եւ Տէր, նախանձի հոգին ամէնուս մէջ կայ, քիչով կամ շատով մենք կը նախանձինք, բայց կ'աղօթեմ, որ Տէր, ատի չարտօնենք, որ մեծնայ, մեծ ծառի վերածուի, արմատ նետէ դառնութեան եւ գէշ արարքներու, նոյնիսկ շատերուն մարդասպանութեան տարածէ։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, որ պզտիկ աղուէսներ երբ որ տեսնենք, անմիջապէս բռնենք, որպէսզի չի վնասեն մեր այս այգիները, որոնք քու տաճարդ են, եւ քեզի հաճելի զաւակներ ըլլանք։ Այս բոլորը քու սուրբ անունովդ կը խնդրեմ։ Ամէն։ Ամէն։ Ամէն։